Amen. Xa ngabe fika umyeni bangcwele zabe zingekho ready zona. Amen. Uyesu ufika zingekho ready. Amen bangcwele. Kodwa bekusemlindweni bonke abantu bangcwele belindile ukufika kwakhe. Amen. Kodwa zabakhona ezi zingazange zikwazi ukulinda ngendlela eyiyo. Amen. Zange zilinde ngendlela eyiyo bangcwele ngoba kwathi ke ukuba ukuthi zibe nawo amafutha zonke kuse the time ifika umyeni bangcwele zibe ziready. Amen. Kodwa kwenzeka ukuthi kulezi ziziyatha zingalindi ngendlela zokuba zibe nawo ioli. Amen. Zathi zaphelwa ioli kwafuneka zihambe ke ngizocela. Amen. Xa ngabe sezicela zithi ezi zinhlanu zithi nathi kungenzeka isiphelele. Amen. Zithi hambani ke ngokuyothenga. Amen. Ngexesha bayothenga uyafika umyeni. Amen. Ziyothenga zona umyeni uyafika ngapha. Amen. Lento bezilindile bangcwele kusho ukuthi zalindela ize. Amen. Zalindela zona zalinda ukulinda oku kodwa zalindela ize. Amen. Wathi efika umyeni zona zabe zixakekile kuyofuna ioli. Amen. Umyeni ufikile ngapha. Amen bangcwele. Ukulinda kwabo bangcwele noba zazilindile. Amen. Kodwa kwaba nomohluko ukuthi ukulinda kwabo bangcwele kwaba yinto engento. Amen. Noba bazazikhona apha bangcwele kodwa zazingalindanga ngendlela eyiyo. Amen. Kuhle bangcwele ukulinda ngendlela eyiyo. Amen. Xa ngabe efika lo muntu umlindile bangcwele ungaphinde uxakeke. Amen. Xa sowuxakeka bangcwele lo muntu efikile bangcwele uzokwazi kanjani ukuphinde umlungise ngoba sefikile ngoku. Amen. Sefikile ngoku safuna ukulungisa. Amen. Bangcwele kuhle futhi silinde kakuhle. Amen. Silinde kakuhle bangcwele. Amen. Uyeza yena bangcwele. Amen. Kodwa asike sizameni ukuthi silindeni kakuhle bangcwele. Amen. Singathi the time kumele efika yena kube khona silungisayo. Amen. Ngoba yeye khona kwenzeka ukuthi apho uyolungisa khona uyokulungisa ekudeni xa ubuya sehambile lo umlindileyo. Amen. Ngoba bangcwele silindile. Amen. Uma ngaba bangcwele besingalindanga besingeke size ecaweni. Amen bangcwele besiyohlalela ngoba abantu abangalindanga bangcwele abezi. Amen. Ngoba kaloku bayayazi ukuthi hayi noba nokuxesha sesekude. Amen. Kangeke asafika ngoku. Amen. Kodwa abangcwele abantu abalindileyo bayeza. Amen. Ukuthi make ndilungise ukulinda kwami mandilinde apha. Ndingalindi kwenye indawo mandilinde apha bangcwele. Uma ngaba ukuthi bangcwele ukuthi uzofika ngeSunday afike ungekho esontweni. Amen. Ulinde kanjani? Ulinde kanjani? Amen bangcwele. Intetho yami ilapho nje bangcwele ukuthi masilindeni kakuhle. Silinde kakuhle lo muntu simlindileyo bangcwele. Amen. Ngoba siyegqitha kulo mhlaba. Asiphelelanga apho bangcwele. Siyedlula khona apho siyakhona. Kulona lo bangcwele akafuni ukuphelela apho. Uyafuna ukuya apho kuyiwa khona. Amen. Siyokumbona bangcwele. Sinelungelo sonke bangcwele. Akekho ongenalo ilungelo ukuthi akubone uThixo. Sinelungelo, sivumelekile futhi. Amen. Akukhathalekile ukuthi uba unjani bangcwele. Amen. Okanye uma kweyiphi indawo okanye uma kweliphi ikhaya sivumeleke sonke. Elona lo uvumelekile ungowakhona. Amen. Ungowakhona bangcwele. Akekho ongangowakhona. Sonke singabakhona. Amen. Silindele sonke ukuthi siyombona bangcwele. Amen. Noba unganjani emhlabeni bangcwele ukuthi hayi ngathi kungcono ngapha kungcono. Hayi bangcwele singabakhona bangcwele. Singabakhona ekhaya bangcwele. Kodwa bangcwele masilindeni. Amen. Silungise ukulinda kwethu. Xa ngabe fika nje bangcwele asifikele nokho siready. Amen. Asifikele siready. Angafike sixakekile. Amen. Ngofunda yokugcina bangcwele sengiyethe ixesha. Amen.